Salut chers élèves de la première année collégiale. Aujourd'hui nous allons voir une activité langue et grammaire. Je vous invite de prendre votre manuel L'heure de français, page 88. L'objectif de cette leçon est le suivant. Je commence la lecture. Reconnaître le genre et le nombre des noms. Maîtriser le temps des marques du genre et du nombre. Reconnaître la personne du pronom. الهدف من قراءة ديال هذا الدرس هذا هو معرفة النوع والعدد ديال الاسم والتحكم أو المعرفة في استعمال لا مارك العلامة ديال النوع وديال العدد و reconnaître la personne du pronom ou le pronom اللي غادي نديرو بلاص la personne. Le groupe nominal, catégorie du genre, du nombre et de la personne. C'est-à-dire المجموعة الاسمية, catégorie type, النوع والعدد et la personne شخص. La porte s'ouvrit et l'on vit s'avancer une jeune femme assez grande. الباب تفتح وشفنا لو فيرب فوار باسي سامبل تقدم ديال واحد المرأة شابة assez grande. Elle était pâle et ses cheveux étaient bruns. Maintenant, ses yeux verts, son regard grave et sa démarche déterminée. C'était Sarah Zek. Elle venait de Rabat. لأن الأمر تيتعلق ديال هاد المرأة لا جون فام اللي وصفنا الشعر ديالها والعينين ديالها بأن هاد المرأة هادي سابيل سارة الزكي جات من الرباط. Donc je comprends. Classe les mots en gras dans le tableau. قالك ترتب هاد الأسماء اللي مكتوبة كبيرة غليظة. La porte, une jeune femme, le pronom elle, cheveux, démarche. Finit classé dans ce tableau. هاد mots qui désignent des êtres هما مخلوقات. إذن هنا واش la porte c'est un être? Non. Une jeune femme, oui, c'est une être. إذن غادي نديرو une jeune femme. Elle aussi مع les êtres. Pourquoi? Parce que elle c'est un pronom personnel qui remplace une jeune femme. C'est le substitut de nom une jeune femme. Donc des êtres شنو عندنا? Une jeune femme ou elle. Voilà les êtres. La réponse de la première question, des êtres, une jeune femme, elle. Des choses, nous avons la porte, cheveux. La porte, cheveux. Des actions, nous avons démarche. Démarche. La réponse de la première question, le voilà. Des êtres, une jeune femme, elle. Des choses, la porte, cheveux. Des actions, harakat, démarche. Très bien. La deuxième question, classe ces mots selon leur genre et leur nom. C'est-à-dire, pour répondre à cette question, je nous قال لك رتب هاد الأسماء هاد الكلمات حسب النوع والعدد. إذا لا بغينا نرتبو هاد فام
ou elle ou la porte cheveux ou démarche. هاد jeune femme la porte cheveux démarche خصنا نديرو واحد الطابلو. هاد الطابلو le voilà c'est le suivant. غنديرو شنو عندنا في لي جونغ دائما عندنا ماسكولين فيمينان وشنو عندنا في لو نومبر عندنا السينغوليي وعندنا بلوريال. علاش في العربية عندنا 3 ديال النومبر عندنا المفرد المثنى الجمع ولكن لحسن الحظ في الفرنسي عندنا دو نومبر عندنا السينغوليي وعندنا بلوريال المفرد والجمع. إذا فوق واحد تنوليو في البلوريال. إذا لا ريبونس genre masculin النوع continue. Pour la réponse de la deuxième question, nous avons le genre masculin النوع المذكر عندنا cheveux comme le voit. Genre féminin nous avons jeune femme, la porte, démarche. Nombre singulier أي المفرد عندنا femme عندنا porte عندنا démarche. إذا عندنا femme عندنا porte عندنا démarche. Pour le nombre pluriel nous avons cheveux. C'est très bien. Je vais répéter. La première question. Il nous demande classe les mots en gras dans le tableau. قال لك هاد لي مو اللي مكتوبين غلط غتبلاصيهم في الطابلو غتحطهم في لو طابلو غتكلاسيهم. دي زيتر شنو عندنا دي زيتر عندنا une jeune femme وعندنا le pronom personnel qui remplace une jeune femme c'est elle. Pour des choses عندنا la porte وعندنا cheveux. Pour des actions nous avons démarche. La deuxième question, il nous demande classe ces mots selon leur genre et leur nombre. إذا غنكلاسي وهاد لي مو femme la porte cheveux démarche حسب النوع ديالها او لو نوع. ملي تنقولوا النوع اذا تنهضروا على الماسكولين والفيمينا وملي تنهضروا على لو نومبر تنهضروا على السينغولير ou le pluriel. Donc on va tracer un tableau et on va faire genre masculin شكون عندنا المذكر النوع المذكر عندنا cheveux. genre féminin شكون عندنا jeune femme la porte démarche. Donc le nombre singulier abréviation نكتبتو ملخصين نتوما ديروا النومبر singulier عندنا femme عندنا porte عندنا démarche. nombre pluriel شكون عندنا cheveux. C'est très bien. On passe à la troisième question. Quelle est la nature du mot elle? إذن هاد le mot elle ما هو طبيعته؟ إذن الطبيعة ديالو comme nous savons بأن la classe grammaticale ديال la langue française est composée de 9 mots. عندنا le nom, verbe, pronom, adjectif, déterminant, conjonction, interjonction, préposition, adverbe. عندنا 5 qui sont variables et 4 invariables. Le nom تكون variable, l'adjectif, le verbe, le pronom et le déterminant. إذن هاد elle la nature ديالها شنو هي؟ C'est un pronom personnel de la troisième personne du singulier féminin. إذن elle c'est un pronom personnel. إذا la nature ديالها c'est un pronom personnel. C'est un pronom personnel. Quelle est la nature? Je m'excuse, j'oublie la troisième question. Pourquoi certains mots commencent-ils par une majuscule? قال لك السؤال الثالث علاش بعض الكلمات تيبداو بالماجيسكيل؟
إذا لا رègle ديال الماجيسكيل في القاعدة ديال اللغة الفرنسية اش نقولو la phrase débute toujours par une majuscule. La phrase commence par une majuscule. Idem, là, c'est le premier mot de la phrase. Idem, parce que la phrase commence par majuscule. وعندنا le mot الثاني اللي هو غابة. Idem, pourquoi? Parce que c'est un nom propre de la ville. Donc la réponse il sera comme suit, car c'est le premier mot où la phrase commence par une majuscule, où est nous avons un nom propre ou arabe. Le nom propre, il commence toujours par majuscule. Donc, on dit une définition en général. عامة بأن البداية ديال الجملة في اللغة الفرنسية تبدأ بماجيسكيل زعما غران لاتر وكذلك بالنسبة للاسم ديال الإنسان أو ديال المدينة أو ديال الدولة أو ديال الكونتينو هذه معروفة. Donc, quatrième question. Quelle est la nature du mot elle? ما هي الطبيعة ديال هاد elle؟ إذا الطبيعة ديال elle هي c'est un pronom personnel. شنو هما لي pronoms personnels؟ هي je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle. إذا c'est un pronom personnel. C'est un pronom personnel. Voilà. Je vous donne du temps pour vous copier. La troisième question et la quatrième question. Car, troisième question, la réponse de la troisième question, car c'est le premier mot. Alors, on peut dire la phrase commence par une majuscule et aussi les mots, les noms propres des personnes et des villes commencent par majuscule comme Rabat. Quatrième question. Elle, c'est un pronom personnel. C'est très bien. Cinquième question. Que remplace-t-il? شنو تتبدل؟ شنو تتعوض؟ إذن, il remplace elle هذه remplace la jeune femme. Elle remplace une jeune femme. Il remplace une jeune femme. Voilà la réponse de la 12e question, je vais répéter. Genre masculin, cheveux. Genre féminin, jeune femme. La porte, démarche. Nombre singulier, femme, porte, démarche. Nombre pluriel, cheveux. Pour la troisième question, car c'est le premier mot où la phrase commence par la majuscule et ainsi le nom propre d'une ville. Là, on dit car c'est le premier mot et le nom propre. Yaraba. Pour la quatrième question, c'est un pronom personnel. Pronom personnel. Cinquième question, il remplace une jeune femme. C'est très bien. On passe maintenant, je retiens. Je retiens, le groupe nominal est constitué autour de noms. إذن المجموعة الاسمية تتبنى حول الاسم ou de l'un de ses substituts أو لا على أحد البدائل ديالو اللي تيكون هو le pronom personnel. Le pronom personnel يما بحال اللي قلنا le pronom personnel راه قلناهم je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Le nom est un mot variable. إذا شنو قلنا؟ بأن le nom الاسم هو واحد الاسم متغير. شنو هو الضد ديال الفاريابل؟ هي ان فاريابل ان غير ما تتغيرش qui sert à quoi? À désigner un être انه اللي تيتعمل باش يعين او لي انديكي ان être
مثال نقولو ان اتر هو المخلوق، يما بيرسون يما الانسان، و انيمال او الحيوان، و اون شوز او واحد الشيء فيها هاد لا شوز مثلا نسموه اون شوز. اذا كاين اوبجي، كاينه حركه، وكاينه فكره ايدي. اذا الدور شنو قلنا على لو جروب نومينال انه كونستيتيي اوتور دو نو، تيكون مبني حول الاسم او لا حول البدائل ديالو اللي تيكون لو برونوم بيرسونيل. وهاد لو نو est un mot variable بأنه متغير، تيمكن ليه يكون مذكر يولي مؤنث، تيمكن ليه يكون مفرد يولي جمع. عندنا ديزين، شنو تيديزيني؟ يا اما ان اتر، ملي تنقولو اتر تنهضرو على البيرسون هو الانسان او لا الانيمال هو الحيوان. و اون شوز، ملي تنقولو اون شوز بحال تنهضرو على ثلاثه، لوبجي و لاكسيون الحركه او لا الفكره. on distingue parmi les noms. إذا تنميزو أو لا تنفرقو ما بين الأسماء لي نون بروب. إذا كاينة لي نون بروب. شنو هما لي نون بروب؟ هي بحال سميتي وسميتك وسميت الناس، بحال هادي أيوب، مريم، بيير، سيلفي، باغي. إذا أسماء، كاينة الأسماء ديال الإنسان بحال هنا، وكاينه او ميم طون لي نون بروب ديال لي فيل، بحال مثلا باغي، غابا، كينيترا، كازابلانكا، طونجي. وكاينه حتى الاسماء ديال الدول، المغرب، ماروك، فرنسا، بلجيك، الجيري، ايجيبت، اكسيتيرا. وكاينه عاوتاني حتى الاسماء ديال لي كونتينون، القارات، القاره الافريقيه، القاره الامريكيه، والى ما ذلك. وعاد عندنا لي نون كومان. شنو هي لي نون كومان؟ هي الاسماء المشتركه، لو شا، لا بورت، لو جو، لا طابل، لو كارطابل، سيلون لا كاتيجوري دو جون. اذا على حسب النوعيه، النوع ديال الاسم. اذا عندنا لي نون سون سوا ماسكولين سوا فيمينان. اذا دائما ملي تنهضروا على النوع ديال الاسم خصنا نعرفوا الجنس. عندنا جوج، عندنا يا المذكر يا المؤنث. هادو هما الانواع اللي عندنا، المذكر والمؤنث. بحال اللي قال الله سبحانه وتعالى وخلقنا من كل شيء ذكر وانثى. اذا سيلون لا كاتيجوري دو جون عندنا دو، عندنا يا اما المذكر ماسكيلا او لا الفيمينا سوا فيمينا. سيلون لا كاتيجوري دو نومبر، على حسب العدد. شنو عندنا دائما؟ قلنا في العربية عندنا المفرد والمثنى والجمع، ولكن في الفرنسي شنو عندنا؟ عندنا هي جوج، عندنا المفرد والجمع. فوق واحد تنوليو في البلوريال. إذا السنجيلي هو المفرد والبلوريال هو الجمع. السنجيلي هو واحد في الفرنسي، واحد في البلوريال هي جوج. من فوق واحد راك انت في البلوريال. لو برونوم بيرسونيل est un substitut. إذا الضمائر هي البدائل ديال لو نو، هي اللي تتبدلو. إذا علاش نديروها؟ غالبا تنديرو هاديك لو برونوم بوغ نو با ريبيتي لو نو، لأن هذا هو الدور ديال نتبقاو نبدلو بالسبستيتي بوغ نو با فيغ لا ريبيتيسيون، باش متكونش الركاكة، ميكونش عندنا التكرار. il indique la personne. إذا تتعني لنا لا بيرسون. شنو هما لي برونون اللي تنستعملو؟ كاين جو، تي، جو هي دو لا بروميير بيرسون دو سينغولير، تي هي بروميير بيرسون دو سينغولير، il بروميير بيرسون دو سينغولير، اولا هاديك جو تتولي في البلوريال نو، و تي في البلوريال تتولي فو، و il تتولي في البلوريال il avec s، و elle ديال لي فيمينان تتولي avec s. إذا en grosso modo ديال هاد جو روتيان شنو تنفهمو باختصار؟ بأن الاسم هو اسم متغير، فيه النوع وفيه العدد. النوع عندنا نوعان، الذكر والأنثى. العدد عندنا المفرد وعندنا الجمع. وبأن عندنا نوعان من الأسماء، أسماء لي نون بروب
هي بحال سميتي بحال سميتك سميت الأستاذ وديال الأصدقاء ديالك أولا الأسماء ديال المدن أولا ديال الدول أولا ديال القارات. وعندنا لي نون كوما هي الأسماء المشتركة. وعندنا البديل ديال هاد لي نون هما الضمائر جو tu il elle nous vous il elle. إذا هذا هو الخلاصة ديال الأمر. والقاعدة اللي خصنا نعقلو عليها دائما هو أن لو نو اي فاريابل متغير. حيت كاينين في اللغة الفرنسية واحد الأسماء اللي ما تتغيرش، مثلا بحال لي بريبوزيسيون بحال لي زادفيرب بحال لي كونجونكسيون وبحال لي زانترجونكسيون، هادو ما تيتغيروش كيف ما تيتبقاو تيتكتبو. إذا je passe maintenant je m'entraîne. قال لك هاد je m'entraîne lis le texte et remplace et répond aux questions suivantes. قال لك غتقرا لو تكست وغتجاوبنا على الأسئلة التالية. C'est ici que les êtres humains de la planète Terre posèrent pour la première fois le pied sur la Lune. En 1969, nous sommes venus en paix pour toute l'humanité, signé Neil Armstrong, astronaute. إذن هذا واحد التكست تيهضر بأن نحن بشر، بأننا حطينا رجلينا على لالين على القمر سنة 1969، أن جينا أون بي بالسلم، الإنسانية جمعاء إمضاء ديال نيل أرمسترونغ رجل الفضاء. إذا فهاد لا كيستيون ديال هذا إيطابلي إن ليست دي نون بروب اي دي نون كومان. إذا شنو قلنا على لي نون بروب؟ لي نون بروب هما الأسماء ديالنا، دونك أوتوماتيكمون غادي مباشرة غادي نقولو نيل أرمسترونغ. إذا لي نون كومان شكون هما؟ عندنا لي زيتر هيومان، عندنا لا بلانيت تير، عندنا لا لون، عندنا ليمانيتي، عندنا أرمسترونوت. هادو هما لي نون كومان. دوزيام كيسيون كلاسينون سولور لور جونغ اي لور نومبر. إذا لجينا نكلاسيهم راه باينة بأن نيل أرمسترونغ الجونغ ديالو ماسكولين، لي زيتر هيومان ماسكولين، أسترونوت ماسكولين. ولا جينا الجونغ فيمينا عندنا لا بلانيت تير، عندنا لا لون، وعندنا ليمانيتي. عندنا نومبر سينغوليي، لي نومبر سينغوليي ديما عندنا لا بلانيت تير، عندنا لا لون، عندنا ليمانيتي، أسترونوت. والبلوريال عندنا نومبر بلوريال عندنا لي زيتر هيومان. إذن فوالا لا كيسيون. Lesquels de ces noms changent de sens au pluriel؟ بأن تيشونجي لو سونس ديالو بلوريال هو ليمانيتي أو تير. ليمانيتي مثال نقولو ليمانيتي لي زيمانيتي تنعنيو بها أوم اي فام، وفي الماسكولين تتكون تنعنيو بها لونغ ليتيراتير، ولا تير تنعنيو بها لا جيوغرافي. Donc, lesquels des noms du texte désignent un pluriel même s'il est au singulier؟ يعني هو l'humanité، تا هو أن تنقولو l'humanité راه تنعنيو بها أوم اي فام، و لا تير تنعنيو بها راه الأرض تاهي الجمع الكوكب كامل بصفة عامة. On passe maintenant à la deuxième question. Classe les noms qui suivent selon les deux catégories de genre et de nombre.
en les plaçant dans un tableau. قال لك ترتب هاد الأسماء حسب les deux catégories. إذا شنو هما الكاتيجوري دي جون؟ عندنا الماسكيل، عندنا الماسكيلان وعندنا الفيمينان. وفي لو نومبر شنو عندنا؟ عندنا السينجولير و بلوريال. إذا غادي نديرو واحد الطابلو بحال هكا، نجيو فوالا ها هو لو جونغ نون ماسكيلان نون فيمينان، ها هو في لو جونغ. تنجيو النومبر سينجولير نومبر بلوريال. إذا نشوفو هاد لي نون لي عندنا. أي شنو تتعني؟ هي العين. سيال هي السماء، هي السماء. سيو هي السماوات. غوغارد هو الأنظار. أم هو الرجل. أم هما الرجال. هيومانيتي الإنسانية. لوب الأنثى ديال الذئب. بوف العجل. أنيو هو الحمل. أنس هي الحمارة. فاش هي البقرة. لو هو الذئب. إذن جو ريبيت: أي عين. سيال هي السماء. سيو السماوات. غوغارد كي جاية من نظر أنظار. أم رجل. أم رجال بالأس. هيومانيتي الإنسانية. لوف هي الأنثى ديال الذئب. بوف هو العجل. أنو هو الحمل. أنس هي الحمارة. راه كاين شي ناس تيكون تيقريك تيقولك أنس يقولك حاشاك. أنا جو ميكسكيز ما تنقولهاش، ما عرفتش علاش نقول حاشاك. سيتا علاش ما نقولوش حاشاك على الذئب ولا العجل ولا على البقرة، نقولوها على الأنس حمارة ما جاتش. المهم أنس. فاش البقرة. لو هو الذئب. دونك فوالا لو طابلو، فوالا لا ريبونس. جونغ إذا نون ماسكولان. شنو عندنا؟ نون ماسكولان. عندنا أي، عندنا سيال، عندنا سيو، عندنا غوغارد، عندنا أم، عندنا بوف، عندنا لو، عندنا أنو. إذا جو ريبيت: جونغ ماسكولان فوالا. أي، ciel, ciot, regard, homme, bœuf, loup, agneau. Non féminin, شنو عندنا فيها؟ humanité, louve, ânesse, vache. نعاودو: humanité, louve, ânesse, vache. Nombre singulier. إذا المفرد، العدد المفرد. عندنا أي، عندنا سيال، عندنا أم، عندنا لو، عندنا لوف، عندنا vache، عندنا bœuf، عندنا bœuf singulier. عندنا anneau. إذا voilà. Le pluriel. شنو عندنا؟ عندنا سيو، عندنا regarde avec S، عندنا homme S، أنس S. باش حنا تنعرفو البلوريال تنعرفوه بلا مارك العلامة، لأن اون جينيرال لو بلوريال بورت ان اس و ان اكس. دونك سيو باش مسالية بإكس، regarde باش مسالية بإس، homme باش مسالية بإس، أنس باش مسالية بإس. دونك فوالا لا ريبونس دو دو. لو جور non masculin, voilà. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. عندنا 8 noms. في les noms masculins. Féminin, عندنا 1, 2, 3, 4. Ça y est. Nombre singulier. شحال عندنا؟ 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 7, 8.
إذا 1 2 3 4 4 5 6 7 8. Pour le pluriel, nous avons 1 2 3 4. C'est très bien. On passe. Je développe. Construis 8 phrases. ركب 8 الجمل. Phrase O. Donc, phrase O, tu utiliseras, هتستعمل فيها de nom au singulier. هاد الفراز جوج جمل يكونوا فيها جوج أسماء في المفرد. دو نو أو ماسكيلين جوج أسماء يكونوا فيها في المذكر. دو نو أو بلوريال يكونوا فيها جوج أسماء في الجمع. دو نو أو فيمينا يكونوا فيها جوج أسماء في المؤنث. Voilà les phrases. 2 phrases au singulier. Mon père va à la mosquée. Donc, عندنا ها هو deux noms singuliers. عندنا mon père أولا le père اللي يعجبك أولا mon père أولا le père va à la mosquée. Mon père, voilà, mon père va à la mosquée. Donc, deuxième phrase, le père achète une voiture. Le père achète une voiture. دائما بغيت ندير mon père أولا mon frère أولا mon frère أولا l'homme اللي يعجبك ما عندناش إشكالية ولا كاع un nom propre ماشي مشكلة. Mon père va à la mosquée. Mon père achète une voiture. Deux noms masculins. جوج أسماء masculin مذكر. شنو عندنا؟ Le professeur a lu le journal. Le professeur a lu le journal. أستاذ قرأ الجورنال الجريدة. Le policier arrête le voleur. إذا هنا عندنا le professeur وهنا عندنا الاسم الثاني اللي في المذكر هو لو جورنال. هنا لو بوليسيي هنا لو فولور. دونو بلوريال إذا جوج أسماء في الجمع. Les garçons jouent au foot أو لا au basket avec des copains. الأطفال يلعبون الكرة مع الأصدقاء. هيا les garçons ou des copains. Deuxième question. Mes parents, il a dit, بامي vont visiter, vont rendre visite à leurs amis. فينا هو الجمع ها هو. Mes parents ou leurs amis. Mes parents vont rendre visite à leurs amis. C'est très bien. Je passe. Deux noms féminins. Ma mère va au marché avec ma tante. Voilà. Ma mère va au marché avec ma tante. مي مشات للسوق مع خالتي. إذا ما tante راه à la fin. إذا Leïla a perdu sa robe. C'est très bien. Leïla ou sa robe, les deux noms. Je répète.
pour je développe, deux noms au singulier, juge اسماء في المفرد. Mon père va à la mosquée. A le premier nom singulier, a le deuxième mot singulier. Adna mot, adna la. Mon père, aya, achète une voiture. Adna mon père ou une voiture. Quand dire le père, H va à la mosquée. Dire na mon frère achète une voiture. Vous savez, c'est un exemple, vous savez. Deux noms masculins. إذن مذكر. Le مذكر باش نعرفوه بالارتيكل le ou un. Le professeur a lu le journal. الأستاذ قرأ الجريدة. Le policier arrête le voleur. الشرطي ألقى القبض على اللص. Arrête le voleur. Deux noms pluriels. Les garçons jouent au foot ou au basket avec des copains. Mes parents vont rendre visite à leurs amis. الأب ديالي والأم هي من بارول العائلة ديالي مشات تزور أصدقاء ديالها. دونك عندي مي بارون أو ليغ زامي. إذا عاوتاني دو نون فيمينان. ما مير va au marché avec ma tante. مشات تسمي المارشي مع خالتي. Leïla a perdu sa robe. Donc, voilà. Voilà. Donc, nous avons fini. Je vais répéter la question. Pour la première question, voilà la réponse. Je comprends. Des êtres, une jeune femme, elle. Des choses, la porte, cheveux. Des actions, des marches. 12e question, ben voilà. Des êtres, donc, genre, genre masculin, cheveux. Genre féminin, jeune femme. La porte, des marches. Nombre singulier, femme, porte, des marches. Nombre pluriel, adna, cheveux. Adna, troisième question, la phrase commence toujours par majuscule. Aoula, car c'est le premier mot. Ou adna aussi un nom propre, le wa raba, dire la vie. Quatrième question, c'est un pronom personnel. Elle, dès que c'est un pronom personnel, il remplace une jeune femme. Je m'entraîne. Voilà la première question, j'ai déjà répondu. Deuxième question, voilà, genre, nom masculin, œil, ciel, cieux, regarde, homme, bœuf, loup, anneau. Nom féminin, humanité, loup, ânesse, vache. Nombre singulier, adna œil, adna ciel, adna l'homme, adna loup, adna louve, adna vache, adna bœuf, adna anneau. Nom pluriel, adna cieux, regarde, homme, ânesse. Les phrases, je développe les deux noms au singulier. Mon père va à la mosquée. Mon père achète une voiture. Deux noms masculins. Le professeur a lu le journal. Le policier arrête le voleur. Deux noms pluriels. Les garçons jouent au foot avec des copains. Mes parents vont rendre visite à leurs amis. Deux noms féminins.
Ma mère va au marché. Leïla a perdu sa robe. Pour la deuxième question, remplace dans ces phrases le nom-sujet par un pronom. Donc, c'est facile. Pour la première phrase, mon père, on doit la remplacer par il. Il va à la mosquée. Il achète une voiture. De nom masculin, il a lu le journal. Il arrête le voleur. Le pluriel de nom au pluriel. Les garçons jouent au foot avec des copains. Mes parents, ils, avec S, vont rendre visite à leurs amis. Les noms féminins, on va les remplacer par le pronom personnel elle. Ma mère, elle, va au marché avec ma tante. Leïla, on va la remplacer avec elle. A perdu sa robe. Donc, voilà notre leçon. Merci de votre aimable attention et j'espère que vous avez bien compris cette leçon. À la prochaine, Inch'Allah.